Viva la Venezia per l'erba gialla, prima la Veneziana e chi la balla. Io me ne voglio andare nel Levantino, io me ne voglio andare nel Levantino, vuoi fare viaggio e non vuoi più tornare. L'acqua del mare sarà al mio giardino, l'acqua del mare sarà al mio giardino, i pesci mi vengono a salutare e mi diranno che fa chiò meschino, e mi diranno che fa chiò meschino, e mi diranno che fa chiò meschino, la Venezianza chi che la fa fare? Me la fa fare una morte crudele, me la fa fare una morte crudele, me la fa fare una morte crudele.